Յիսուս, մենք ինչքան ծարաւ ենք քու ներկայութեանդ, ինչքան փափաքը ունինք քու կպումիդ, ինչքան կը վստահինք, որ քու ներկայութիւնդ ամէն ինչ կարող է մեզի տալ։ Տէր, դուն որ աղքատացար մեզի համար, դուն մեզ հարստացուցիր։ Տէր, Աստուածաշունչը կ'ըսէ, որ դուն որ անմեղ էիր, դուն մեղք դարձար, որպէսզի մենք Քրիստոսի արդարութիւնը դառնանք, որպէսզի դուն մեր մէջ բնակուիս եւ մեզի նայելով տեսնես քու արդարութիւնդ մեր կեանքերուն մէջ։ Տէր, այսօր քեզմէ մեր ուզածը քու ներկայութիւնդ է։ Ինչպէս Մովսէս քու դէմքդ կը փնտռէր, մենք այսօր քու դէմքդ կը փնտռենք։ Մենք այսօր հարուստ ենք քու ներկայութեամբդ։ Մենք այսօր լեցուած ենք քու ներկայութեամբդ։ Տէր, այսօր մենք կը մերժենք մոռնալ քու բարօրութիւնդ, քու քաղցրութիւնդ, քու հաւատարմութիւնը, թէ ինչքան տուած ես մեզի, ինչքան ներկայ ես մեր կեանքերուն մէջ, ինչքան բարի ես դուն, Աստուած, ինչքան ողորմած ես դուն մեր կեանքերուն մէջ, ինչքան տուող ես, Տէր, դուն։ Եւ այսօր շնորհակալութեան սրտով քու առջեւդ կու գանք, որտեւ դուն եղար մեզի հայր եւ մայր, դուն եղար մեզի ամէն բան, որուն կարիքը ունինք, Տէր Յիսուս։ Մէկ անգամ մը եւս ըսենք. «Թող բարձրանան աղօթքները բոլոր սուրբերի»։ Գիտէք, մեր աղօթքները Աստուծոյ առջեւ խունկի նման են, մեր աղօթքները Աստուծոյ եսը չեն գոհացներ, Աստուած եսով չ'ապրիր, Աստուած ես չունի։ Չէ՞։ Աստուած երբ որ փառաբանութիւն դրած է, իր անձին համար չէ դրած։ Աստուած դրած է, որպէսզի ես զինք պաշտելով ես լեցուիմ, ես նորոգուիմ, ես հարստանամ իր ներկայութեամբ։ Ամէն։ Թող բարձրանան աղօթքները բոլոր սուրբերի։ Թող բարձրանան աղօթքները բոլոր սուրբերի։ Թող վարարեն հեղեղները հոգու ջրերի։ Թող բարձրանան աղօթքները բոլոր սուրբերի։ Թող վարարեն հեղեղները հոգու ջրերի։ Թող բարձրանան աղօթքները բոլոր սուրբերի։ Թող վարարեն հեղեղները հոգու ջրերի։ Թող թափուեն մեզ վրայ անձրեւներ, թող թափուեն մեզ վրայ անձրեւներ, տուր զօրութիւն ներկայութեան, հպուիր մեզ, Տէր, ծարաւ է քեզ անչափ երկիրը մեր։ Տուր զօրութիւն ներկայութեան, հպուիր մեզ, Տէր, ծարաւ է քեզ անչափ երկիրը մեր։ Ամէն։ Հրամեցէք։ Այս առտու կ'ուզեմ ձեզի խօսիլ, դուն ունիս աւելի, քան կը կարծես թէ ունիս։ Այսինքն, you have more than you think you have։ Մենք ինչ որ ունինք, մեր տեսածով կ'որոշենք, չէ՞։ Ամէն ինչ մեր տեսածով կ'որոշենք։ Կը նայենք ինչքան ունինք, տուն, տեղ, նոյնիսկ նոյնն է, երբ որ մեր կարողութիւններուն մասին խօսենք։ The same comes for our abilities։ Երբ որ կը նայենք մեր կարողութիւններուն, կ'ըսենք, ես այս բաներուն մէջ լաւ եմ, ես այս բաներուն մէջ լաւ չեմ։ Ես տուն շինելու մէջ շատ լաւ չեմ։ Կտրուած ապրանքները շինելու մէջ շատ լաւ չեմ։ Ամէն մարդ իր լաւ տեղերը գիտէ եւ լաւ իր տկար կէտերը գիտէ։ Մարդ կայ, որ անապատի մէջ դնես, իր ճամբան պիտի գտնէ դէպի տուն։ Չէ՞։ Նետէ մէկը անապատի մէջ, մարդ կայ, որ ճարպիկ է, Լորիկը, քոյրս, մէկ անգամ եթէ տեսնէ բան մը, մէկ անգամ, տարիներ վերջ քեզի նոյն ճամբայէն կրնայ տանիլ, եւ եթէ սխալ տեղ մը դնես, նորէն կրնայ գտնել եւ քեզի նոյն տեղը տանիլ։ Ամէն մարդ այդպէս չէ։ Ուրիշ մարդ կայ, 10 անգամ պիտի գծես ճամբան եւ նորէն չի մտներ մարդուն միտքի մէջ, չէ՞։ Ես մէջտեղն եմ, ոչ աս եմ, ոչ ան եմ։ Մարդ կայ, որ շատ լաւ է administrative, այսինքն մատակարարման գործերու մէջ։ Կը նստի, կը դասաւորէ, շուտ մը մարդը կը նստեցնէ, համաձայնութեան կը բերէ, ծրագիր կը կազմէ եւ leader կ'ըլլայ, շուտ մը կը դասաւորէ ամէն ինչ։ Ձիրքեր կան, պարգեւներ կան, զօրութիւններ կան, տկարութիւններ կան։ Ամէն մարդ գիտէ իր լաւ կէտը, չէ՞։ Մարդ կայ շատ լաւ է մարդոց հետ խօսելու մէջ, ընկերներ ունենալու մէջ։ Տեղ մը կը դնես, խումբի մը մէջ, չորս հոգի հետը կը բերէ արդէն, որովհետեւ արդէն ամէնուն հետ ընկեր եղաւ, չէ՞։ Իսկ մարդ կայ կը սպասէ, շատ դիւրին չի տաքնար, շատ դիւրին չի խօսիր, շատ դժուար է, որ ինք կապ ստեղծէ, բայց վերջը լաւ կապեր կը ստեղծէ, տարբեր տեսակ մարդիկ կան։ Ինչո՞ւ այս մէկը կ'ըսեմ։ Շատ անգամ կը կարծես, որ ինչ որ կը տեսնես քու մասիդ, ատիկա կայ միայն։ Բայց Աստուածաշունչը մեզի կ'ըսէ, Աստուած բոլորիս տուած է պարգեւ։ Բոլորիս տուած է պարգեւ։ Եւ մենք շատ անգամ կ'որոշենք ինչ կրնանք ընել մեր տեսածներով։ We decide what we can do based on what we see and observe. Բայց Աստուածաշունչը մեզի կ'ըսէ, Աստուած բաներ տուած է, որ կրնան ալ դուն լուր չունենաս տակաւին, կրնան ալ տակաւին չես տեսած, չես զգացած, չես ճանչցած, եւ ժամանակի մէջ պիտի ճանչնաս, բայց ատիկա միայն Աստուած քեզի ցոյց կրնայ տալ։ Չէ՞։ Օրինակի համար, Պետրոս առաքեալ, չէ՞։ Ձկնորս էր։ Պետրոսին եթէ հարցնէիր, դուն ի՞նչ կրնաս ընել, ձկնորս եմ պիտի ըսէր, լաւ ձկնորս եմ։ Շատ լաւ ձուկ կը բռնեմ։ Բայց Պետրոսին հարցնէիր, դուն հովի՞ւ ես, առաքեա՞լ ես, առաջնո՞րդ ես, չէ, անկարելի ես առաջնորդ ըլլամ։ Մովսէսին որ հարցնէին, դուն ո՞վ ես, Մովսէս ոչխարները կ'արածէր անապատի մէջ։ Գիտէր, որ Աստուած զինք կանչած էր, բայց ժամանակ առաւ, որ ինք տեսնէ, որ փարաւոնին դիմաց պիտի կենայ, չէ՞։ Անմիջապէս չտեսաւ այս բաները, չէր գիտեր։ Ըսել կ'ուզեմ, որ կեանքիդ մէջ կրնայ ըլլալ քեզի կամ հիմա այսօր հարցնեմ, դուն ի՞նչ կրնաս ընել, եւ դուն ըսես, ես կրնամ, IT-ի մէջ շատ լաւ եմ, կամ ասոր մէջ շատ լաւ եմ, եւ միայն այսքան գիտեմ։ Okay։ Բայց ըսել կ'ուզեմ, լաւ, շատ լաւ, ատի Աստուծմէ է, Աստուած քեզի տուած է, Վարդանը լաւ company կը դարձնէ։ Չէ՞։ Բայց կրնայ ըլլալ ուրիշ բան մը կայ, որ Աստուած նաեւ ունի ատոր վրայ, որ ինքը կրնայ ընել։ Կան բաները, որոնք մենք տակաւին լուր չունինք մեր մասին։ Ուրեմն կ'ուզեմ այս համարով հասկնանք, անգլերէն պիտի ըսեմ untapped skill sets, բաներ, որոնք մենք մեր մասին տակաւին չենք լսած։ Իսկ մեր ունեցած կարողութիւններով, որ մենք գիտենք, անոնց հետ ի՞նչ կ'ընենք։ From the abilities we have, what do we do with them? Շատ, որովհետեւ բաներ կայ, որ մենք արդէն գիտենք, անոնց հետ ի՞նչ կ'ընենք։ Okay։ Ուրեմն շատ անգամ մեր կարողութիւնները կապուած կ'ըլլան, բանտարկուած կ'ըլլան մեր զգացումներուն մէջ։ Շատ անգամ մէկը կարող մէկը կ'ըլլայ, բայց որովհետեւ վէրքեր ունի, բնաւ չի մտածեր, որ ինք կրնայ բան մը ընել։ Իրեն ըսած են, դուն չես կրնար։ Ինքը կը մեծնայ, շատ կարող մէկը կ'ըլլայ, շատ լաւ մէկը կ'ըլլայ, բայց բնաւ չի գիտնար, որ ինք կրնայ ընել։ Ես կը յիշեմ, երբ որ medical school մտայ, բժշկական դպրոց, ամբողջ առաջին տարին արցունքով անցուցի, պատրաստուելով ձախողութեան։ Ես ինքզինքս պատրաստած էի, որ ես չեմ կրնար, այս բոլորը ինձմէ լաւ են։ Համոզուած էի։ Համոզուած էի, որ այդպէս էր։ Եւ որպէս իրականութիւն ըսեմ, 81 աշակերտներու մէջ են, ես մտած էի waiting list-ով, 82 թէ ինչ, այդպէս, որովհետեւ կ'ընտրէին ամենալաւերը։ Եւ ես կ'ըսէի, okay, լաւ աշակերտ էի, բայց ոչ այդ ամենալաւերը որ կային, երկրին ամենալաւերը կ'առնէին, այդ 81-ի մէջ կը դնէին։ Ըսի, լաւ, 82, լաւ, բայց երեւի այս, եթէ որ մէկը դուրս գայ, այսինքն, if somebody drops out, ես կը մտնեմ։ Եւ այդպէս մտայ։ Եւ մտնելէն վերջը, տարուան վերջաւորութեան նամակ ստացայ, որ 35 հասած էի տարուան վերջաւորութեան։ Այսինքն, rank 35։ Բայց ըսել կ'ուզեմ, այդ 50 շարքը, մօտ 50 շարք որ ցատկեցի, այդ ընթացքին ես սորվեցայ, որ մէկ բան որ պէտք է ընեմ, ան ալ իմ կարողութիւններուս դէմ չաշխատիմ եւ իմ կարողութիւններովս Աստուծոյ պէտք է վստահիմ։ You have to trust God with your abilities. Եթէ որ դուն գիտես, որ դուն Աստուծոյ զաւակ ես, եթէ որ դուն գիտես, որ իր կամքին մէջն ես, չկայ պատճառ, որ դուն ձախողիս։ Ձախողութիւններ կ'ըլլան, բայց ձախողութիւններուն ձայնը պէտք չէ աւելի բարձր ըլլայ, քան Աստուծոյ խօսքին ըսածը։ The voice of your failure should not be louder than the voice of the word of God. Ես կը յիշեմ մէկ անգամ, նորէն pre-med այս անգամ, որովհետեւ ես իմ ամենամեծ թշնամիս էի։ Գիտէք, որ midterm կայ եւ finals կայ, ընդհանրապէս բոլոր ուսանողները գիտեն։ Երեք գրաւորներ կային։ Առաջին երկուքը աւելի փոքր եւ վերջինը ամենամեծ կշիռքը ունէր։ Եւ կ'առնէին, չէր բաւեր, որ լաւ նիշ բերես, պէտք էր բոլորի մէջէն ամենէ լաւ նիշը բերէիր, որովհետեւ այդպէս էր բժշկութիւնը։ Եւ ուրեմն կը յիշեմ, որ դասարանին մէջ ամբողջ գիշեր սորվելով, շաբաթներով սորվելով, երկու առաջին գրաւորներուն վրայ բերի ճիշդ այդ նիշը, որ միջինէն վար էր, just below average։ Եւ ամբողջութեամբ քանդուեցայ։ Եւ կը յիշեմ, որ վերջին ժամանակը եկաւ եւ աղօթքի երեկոյ ունէինք, եկեղեցի գացի, եւ պէտք էր բերէինք նիշ մը, որ իմ բերած նիշերէս 15 կէտ աւելի վեր էր, on average, այսինքն միջինով, ես 60-ներու մէջ էի, նիշ 75 էր, որ կը նշանակէր finals-ս պէտք էր բերէի 90 չեմ գիտեր քանի, որպէսզի բոլոր միւսներէն վեր անցնելով մտնէինք։ Եւ ես գացի, ըսի որ նայ, երկու անգամ սորվեցայ, շատ սորվեցայ, ամէն ինչս տուի, երկու անգամ ձախողեցայ։ Երրորդ exam-ը կայ, final exam-ը կայ, նոյն մարդիկն են, նոյն դասարանն է, նոյն խելացիներն են քովս, եւ ես ալ նոյն տմբոն եմ, այսպէս կը մտածէի գոնէ։ Կամ այսքան կրնամ ընել, այսքան կրնամ ընել։ Եւ ըսի որ ինչ պատճառ կայ, որ երրորդ անգամ ես final grade-ով մտնեմ։ Այսինքն math-ով չի նստիր ըսի մտքիս մէջ, logic-ով չի նստիր ըսի։ Եւ գացի այսպէս պատուելին, մէկ հատ այսպէս կը պատմեմ իրեն, այսպէս կը նայի ինծի, պզտիկ ժպիտ մը կար, այսպէս որ ինչ կը խօսիս դուն ինծի, եւ ըսաւ ինծի որ բան մըն ալ չըսաւ իրականութեան մէջ։ Ես աղօթքի մտանք, բան մը չըսաւ ինծի, աղօթքի մտանք, աղօթքի ընթացքին ըսի շատ պարզ, շատ մեծ համար մը չէր, not a big verse, եթէ ինծի վստահիս, դուն պիտի յաջողիս։ Ուրիշ բառ չկար լսելիք։ Եւ գացի այսպէս պատուելին, ըսի որ միայն աս մէկը լսեցի, ուրիշ բան չլսեցի Աստուծմէ, եւ նորէն նոյն ժպիտը առի։ Այսքան։ Եւ գացի համալսարան, չեմ գիտեր ինչ եղաւ, բայց 76-ով անցայ։ Ըսել կ'ուզեմ, որ վերջին final նիշս, որ չիմացայ անգամ, 90-էն շատ աւելի բարձր պէտք էր ըլլար, որ ես մտած ըլլայի։ Բայց ի՞նչ էր, որ կատարուեցաւ մէկ օրէն միւսը։ Ըսել կ'ուզեմ, որ շատ անգամ մեր միտքին ձեւը, որ կ'աշխատի, մեր ամենամեծ թշնամին է։ Մենք մեր կեանքի մէջ շատ անգամ կը խօսինք բաներ, որ մեզի կը կապեն, կը բանտարկեն մեր կարողութիւններէն դուրս։ Այո, ճիշդ է, կարողութիւնները Աստուծմէ են, բայց Աստուածաշունչը մեզի կ'ըսէ, որ կարողութիւնները քեզի Աստուած ինք կու տայ, եւ ատոնց հետ աշխատելով դուն Աստուծոյ գործը կրնաս ընել։ Աստուծոյ գործը, եւ որ կ'ըսեմ, նաեւ քու գործդ կը խօսիմ, քու տունիդ համար, նաեւ կը գործիմ, ծառայութեանդ մասին կը խօսիմ։ Նայենք Ephesians 4, Եփեսացիս 4, 7-էն 8-ը, անգլերէնով ըսեմ, but to each one grace has been given just as Christ apportioned it. This is what it says, when he ascended on high, he took many captives and gave them gifts to his people. Մեզի իւրաքանչիւրին շնորհք մը տրուած է Քրիստոսի պարգեւած չափով։ Ըսէ ինքզինքիդ՝ Քրիստոսի պարգեւած չափով, ոչ իմ կարծած չափովս։ Ամէն մէկուս կ'ըսէ, շնորհք տրուած է Քրիստոսի պարգեւած չափով։ Է, ես քիչ ունիմ, Քրիստոսի պարգեւած չափով ունիմ։ Ես չորոշեմ ինչ ունիմ։ Ես հաւատամ, որ ինծի տուաւ Տէրը։ Ամէն։ Ահա թէ ինչու Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ. «Բարձունքները ելաւ, բազմաթիւ գերիներ տանելով իր հետ եւ պարգեւներ բաշխեց անոնց»։ Եւ կ'ուզեմ վերջը տեսնես կը խօսի պարգեւներու մասին, որ եկեղեցիի մէջ գործածենք, այդ պարգեւներն են, որ Աստուած մեզի տուաւ։ Okay։ Ուրեմն կ'ուզեմ հիմա միասին նայենք պատմութեան մը, 5000-ին կերակրումը, որ շաբթուան ընթացքին որոշ չափով խօսեցայ աղօթքի պահին, Մարկոս 16-էն պիտի խօսիմ ձեզի։ Մարկոս 16, 30-էն պիտի կարդամ։ Բացէք ձեր Սուրբ Գիրքերը, եթէ կրնաք։ Ուրեմն, առաքեալները վերադարձան Յիսուսի մօտ եւ անոր պատմեցին ինչ որ կատարեցին եւ սորվեցուցին։ Յիսուս ըսաւ անոնց. «Եկէք երթանք ամայի տեղ մը, այսինքն կորսուած տեղ մը, առանձին տեղ մը, ուր առանձին կրնանք ըլլալ եւ հոն քիչ մը հանգչինք»։ Որովհետեւ ժողովուրդէն շատերուն երթալ գալուն պատճառով ուտելու առիթ չէին ունեցած։ Այսինքն յոգնած էին, այսինքն անօթի էին, ժամերով ծառայած էին, եւ եկան այլեւս միայն յոգնած են այլեւս։ Եւ Յիսուս չըսաւ՝ «Երթանք ծառայենք», ըսաւ՝ «Երթանք հանգչինք»։ Հեռանանք ժողովուրդէն, ուտելու առիթ չէք ունեցած, երթանք, երեւի ժամանակ անցնենք, առանձին, բայց մեր հանգիստին պէտք ունինք։ Ամէն մարդ ծառայող կամ աշխատող հանգիստի պէտք ունի։ Եւ կ'ուզեմ նայիս, որ հազիւ կը հասնին միւս կողմը, նայեցէք ինչ կ'ըլլայ։ 32. Հետեւաբար իրենք առանձին նաւակ առին եւ գացին ամայի վայր մը։ Երբ ժողովուրդը տեսաւ անոնց երթալը եւ գիտցաւ, թէ Յիսուս անոնց հետ է, շուրջի քաղաքներուն բնակիչներէն շատեր լիճին եզերքէն վազելով անոնցմէ առաջ հասան իրենց երթալիք վայրը։ Nightmare։ Երեւակայէ, որ ասոնք այսքան յոգնած պիտի երթան, հանգչին, տեղ մը, որ գլուխ դնեն քիչ մը, աղմուկ չլսեն, եւ ժողովուրդ, որ կ'ըսեմ 100 կամ 1000, այսպէս կ'ըլլար իրենց շուրջը։ Հազիւ ժողովուրդը կ'իմանայ, որ Յիսուս իրենց հետ է, կ'երթան լիճին եզերքէն, լիճին միւս կողմը, հոն իրենք պիտի, օհ, հասանք, իրենց առջեւ ժողովուրդը կ'ելլէ։ Եւ բնական մարդը պիտի ըսէ. «Օհ, ետ ջուր երթանք, ետ միւս կողմ երթանք», կամ պիտի փախչի, կամ պիտի ըսէ, որ ես պէտք ունիմ հանգիստիս։ Բայց կ'ուզեմ նայիս Յիսուսին սիրտը, եւ կ'ուզեմ դուն նայիս այստեղ քու սիրտդ, ինչպէս պիտի նայի մարդուն, օքէյ։ Երբ Յիսուս նաւակէն դուրս ելաւ եւ տեսաւ ամբոխը, ժողովուրդը, գթաց, he had compassion, որովհետեւ հովիւ չունեցող ոչխարներու կը նմանէին։ They looked like sheep without a shepherd. Ուրեմն կը տեսնես, որ չտեսաւ մարդիկ, որոնք իրեն համար բելա են, դժուարութիւն են, հոգս են, ծանրութիւն են, որովհետեւ շատ դիւրին է, որ մարմինի ձայնը ըսէ, որ ես յոգնած եմ, ժամանակ տուր ինծի։ Ինք տեսաւ այս մարդիկ ոչ իբրեւ ծանրութիւն, տեսաւ այս մարդիկ իբրեւ մարդիկ, որոնք ոչխարներ են եւ հովիւ չունին։ Այսինքն ինքը մարդուն չտեսաւ միս ոսկորով միայն, he didn't look at man in the flesh only, մարդուն տեսաւ իր պէտքին համաձայն։ Մէկը որ դուն կը տեսնես, նայէ մարդոց այն պէտքին համաձայն, որ իրենք ունին Քրիստոսի նկատմամբ։ Այս քանի մարդիկ կը հանդիպինք մեր օրուան ընթացքին, քանի մարդիկ։ Պէտք է մեր անձերուն հարցնենք, այս մարդոց ինչպէս կը նայինք։ Ինծի յոգնեցնող եկաւ, ինծի չարչարող եկաւ, այս զզուեցայ այս մարդէն, կամ թէ ես այս մարդուն կը մօտենամ, կը նայիմ, ինչպէս Քրիստոս այս մարդուն կը նայի։ Ուրեմն Յիսուս երբ այս հազարաւոր մարդիկը տեսաւ, իրենց մէջ տեսաւ այն պէտքերը, որ իրենք ունին, որովհետեւ տեսաւ իբրեւ լքուած առանց հովիւի ժողովուրդ։ Ոչ թէ մարդիկ, «Օ, եկեր են ինծի միայն, որովհետեւ բժշկութիւն պիտի առնեն»։ Գիտէք, շատ անգամ այս մարդոց մէջ շատ շատերը բժշկութիւն առին, մէկ հատ ալ չեկան Յիսուսին։ Many who were healed never returned. Շատերը աշակերտ չդարձան։ Եւ երեկ խօսէի տղոց հետ, կ'ըսէի, որ շատ անգամ պիտի ծառայես մարդոց, որոնք պիտի շնորհակալ չըլլան։ Մարդոց պիտի ծառայես, բժշկութիւն պիտի առնեն, մէկ հատ ալ Աստուծոյ քով չգան։ Այսպէս մարդիկ շատ կան։ Բայց չի փոխեր իմ ընելիքս։ Ես երբ որ մէկու մը կը նայիմ, ինչպէս կը նայիմ, իմ սիրտս ինչ կը նայի։ Այս մարդը 10 անգամ ոչ ըսած է Աստուծոյ։ Այս մարդը 10 անգամ մաքուր բերան չունի այս մարդը։ Շատ վատ նկարագիր ունի, խաբող է այս մարդը։ Ես երբ որ այս մարդուն կը մօտենամ, կը տեսնեմ այս մարդը իբրեւ ոչխար, որ Աստուծոյ պէտք ունի, կամ կը նայիմ իրեն իր թերութիւններուն համաձայն։ Օքէյ։ Եւ Յիսուս կ'ըսէ, որովհետեւ տեսաւ, որ ասոնք պէտք ունին, սկսաւ շատ բաներ սորվեցնել անոնց։ Նախքան բժշկէ, before he healed them, սկսաւ խօսիլ իրենց բուն պէտքը։ Ոչ թէ միայն բան մը տուաւ, բժշկութիւն մը տուաւ, իրենց տուաւ բուն պէտքը, հովիւին գործը։ Երբ որ հովիւ կ'ըսեմ, չեմ խօսիր միայն pastor, կը խօսիմ հովիւ, այսինքն բոլորս հովութեան կանչուած ենք որոշ չափով մարդոց մէջ։ Ով որ քու քովդ կայ եւ Աստուած չէ ճանչցած, դուն անոր հովիւ ես, դուն անոր առաջնորդ ես, դուն այդ մարդուն ձայնը կրնաս ըլլալ, որ զինք պիտի կանչէ դէպի Աստուած։ Ամէն։ Ուրեմն, կ'ուզեմ մէկ բան մըն ալ ըսել, այս կէտը առնել, նախքան որ հրաշքը ըլլար, ամէն գործ որ կ'ընենք, every work in ministry, պէտք է իր հիմը, base-ը ունենայ գութի եւ սիրոյ մէջ։ Ես շատ մարդիկ գիտեմ կը ծառայեն, բայց իրենց շուրջիններուն սէր չեն տար։ Շատ օծութիւն ունին, they have anointing, հրաշք կրնան ընել, բայց իրենց կեանքէն ուրիշին կեանքի մէջ սէր չ'երթար։ Կամ պատճառը, մղումը, motive-ը սէր չ'ըլլար։ Կամ compassion չ'ըլլար, գութ չ'ըլլար։ Երբ որ մենք պիտի ծառայենք, երգենք, աղօթենք, սեղան պատրաստենք, աղքատներուն օգնութիւն տանք, պատճառը միշտ պէտք է ըլլայ սէր եւ գութ։ Ես գիտեմ մարդիկ, որոնք charity event-ներ կը կազմակերպեն, բայց լման նպատակը կ'ըլլայ, որ անունը լոգօ, շինուած շէնքին վրայ անունը դրուի։ Շատ գիտենք, չէ՞, մարդիկ, որոնք նոյնիսկ հաւատացեալ չեն եւ աջ ձախ նուէր կու տան, բայց բուն նպատակը վերջաւորութեան self promotion է, վերջաւորութեան իրենց անունը, իրենց բանը, ասեմ, brand-ը, իրենց ընտանիքի անունը հոն վստահ ըլլայ, կամ առաջին աթոռները ունենան։ Ըսել կ'ուզեմ քեզի, որ ծառայութիւնդ, եթէ Աստուծոյ առջեւ ընդունելի պիտի ըլլայ, if our ministry is going to be acceptable to God, պէտք է իր մէջ ունենայ գութ եւ սէր։ Ինչպէս Յիսուս ունեցաւ իր գործին ժամանակ։ Okay, ուրեմն նայենք 35, verse 35, երբ բաւական ժամանակ անցաւ, հո, մեկ, արդէն յոգնած են արդէն, վրայէն ալ Յիսուս երկար խօսեցաւ։ Երբ բաւական ժամանակ անցաւ, այս ժամանակ, ես այս ժամանակ բառը չեմ գիտեր, ովքեր ժամեր էին, ովքեր 24 ժամ գնաց այս մարդիկը չկերան, չպառկեցան, ինչեր զգացին այս մարդիկը։ Մենք քարոզը քիչ մը երկարին է, կը սկսենք մտածել, որ ծրագիրներէս, պլաններէս հեռու կը մնամ։ Աթոռին վրայ շարժելու կը սկսիմ, կամ թելեֆոնը կ'ուզեմ բռնել։ Ըսել կ'ուզեմ, այս մարդիկ ինչպէս նստեցան ժամերով։ Եւ այս ծառայողները, աշակերտները մօտեցան Յիսուսին, որտեւ ուշացաւ այլեւս, ամայի տեղ ենք, բան մը չկայ հոս, արդէն բաւական ուշ է, արձակէ ժողովուրդը, release them, որպէսզի շրջակայ ագարակները եւ գիւղերը երթան, իրենց համար ուտելիք գնելու, որովհետեւ ուտելիք չունին այս մարդիկը։ Սխալ բան մը ըսի՞ն ասոնք, ոչ։ Բարի են, այո, բարի են։ Գութ ունին, այո, գութ ունին։ They have compassion. Տեսան, որ այս մարդիկ անօթի են, հաւանաբար ըսին, մենք ալ անօթի ենք, կ'օգտուինք, իրենք երթան, մենք ալ կ'ուտենք։ Բայց գութ ունեցան։ Բայց իրենց բերած գութ առանձին չի բաւեր։ Compassion alone is not enough. Այս իրենք չէին հասկցած կոչումը տակաւին։ They hadn't fully understood their calling. Գութը ունեցան, շատ մարդիկ ալ բարի են, գութ ունին մարդոց հանդէպ, բայց չեն հասկնար Աստուած իրենցմէ ինչ կ'ուզէ։ Կ'իմանան, որ այս մարդը մեղք է եւ պէտք ունի։ Եւ առաջարկ մը ըրին, ըսին, ղրկէ իրենք, որ իրենք ճաշ գնեն, որովհետեւ չունինք իրենց համար ճաշ, գոնէ անօթի չմեռնին այստեղ։ Եւ կ'ուզեմ քեզի ըսել, շատ անգամ մարդկային լուծում կու տանք բաներու, որ Աստուած մեզի կ'ուզէ գերբնական ըլլայ։ We often have human solutions to things that God has called us to solve supernaturally. Աստուած քեզի տուած է բան մը, եւ շատ անգամ այդ բանը քունի մէջ կը մնայ, dormant, sleep mode-ի մէջ կը դնենք, չենք իմանար, թէ Աստուած մեզմէ այս վիճակին համար ինչ կ'ուզէ։ Երէկ նորէն տղոց հետ խօսած ժամանակ կ'ըսէինք, չենք գիտեր ինչ պարգեւներ ունինք, բայց եթէ դուն փողոցը մէկը տեսնես, որ հիւանդ է կամ հիւանդ է, եւ դուն չես գիտեր, եթէ բժշկութեան պարգեւը ունիս, չես գիտեր, եթէ որ healing gift ունիս, չե՞ս աղօթեր այս մարդուն համար, ոտքի ելլելու համար Յիսուսի անունով։ Կ'աղօթես, չէ՞։ Ուրեմն հոն պիտի գործածես Աստուծոյ պարգեւներէն մէկը։ Շատ պարգեւներ կան, որ քու մէջդ են արդէն, բայց քնացած են, որովհետեւ ծառայութեան վիճակի մէջ չեն ըլլար։ Ծառայութեան վիճակին մէջ յայտնի կ'ըլլան մեր պարգեւները։ Ուրեմն այս աշակերտները պատրաստ են ժողովուրդը ղրկելու աշխարհ, լուծում մը ընելու, երբ լուծումը եկեղեցիին մէջն էր։ Լուծումը, the solution was found in the church and they were sending them out for a solution. Ճաշը պիտի դուրսի ճաշարաններէն բերէին, բայց ճաշը ճիշդ իրենց մէջ կար արդէն։ Ճաշը ճիշդ իրենց քով պատրաստ կար, ամենալաւ ճաշը, ամենահարմար ճաշը այդ վիճակին համար, բայց իրենք չէին զգացած, լուր չունէին ատկէ։ Եւ ուրեմն կ'ուզեմ նայիս, որ Յիսուս իրենց ինչ կ'ըսէ, դուք տուէք անոնց ուտելիքը։ Դուք տուէք անոնց ուտելիքը։ Անոնք հարցուցին. «Կ'ուզե՞ս որ երթանք 200 արծաթ դահեկան գնենք զանոնք կերակրելու համար»։ Յիսուս ըսաւ. «Քանի՞ հաց ունիք, գացէք ստուգեցէք»։ Կարծես թէ ինքը պէտք ունէր այդ fact-երուն։ Կարծես թէ իրեն համար շատ կարեւոր էր, որ քանի հաց ունի, հինգ կամ վեց։ Բան մը, իրենք ըսին՝ չունինք արդէն։ Գիտէք, Սուրբ Հոգին շատ անգամ կը խօսի մեր կեանքերու մէջ բաներ, որ ինք ամէն ինչ գիտէ, բայց երբ որ մեզի կը խօսի, կ'ուզէ մեզ արթնցնել կէտերու մէջ։ Ուրիշ նոյն պատմութիւնը Յովհաննէսի մէջ կայ, John 6:6 to 8, եւ որ Յիսուս կ'ըսէ այս բառերով, Փիլիպպոսին կ'ըսէ. «200 արծաթ դահեկանի հաց ալ պիտի չբաւէ ասոնց, նոյնիսկ եթէ իւրաքանչիւրը պատառ առնէ»։ Փիլիպպոս պատասխանեց։ Յիսուսի կ'ըսէ. «Եթէ անգամ գնենք ճաշ, բանի մը չի բաւեր»։ Եւ Յիսուս, 6-րդ համար կ'ըսէ, Յիսուս ասիկա ըսաւ փորձելու համար Փիլիպպոսը, քանի ինք իր ընելիքը գիտէր։ Յիսուս շատ լաւ գիտէր ինչ պիտի ընէր։ Բայց նորէն խօսակցութիւն ունեցաւ։ Ինչո՞ւ համար Աստուած այսպէս կ'ընէ, որովհետեւ կ'ուզէ քու մէջդ հաւատք արթնցնել։ Օրինակ, երբ որ Մարթային ըսաւ. «Կը հաւատա՞ս յարութեան»։ Մարթան ի՞նչ ըսաւ. «Այո, կը հաւատամ, որ մեռելները յարութիւն պիտի առնեն»։ Բայց Յիսուսին հարցումը այդ չէր։ «Կը հաւատա՞ս, որ եղբայրդ այսօր յարութիւն պիտի առնէ, որովհետեւ ես հոս եմ»։ Ինքը չհասկցաւ հարցումը։ Գիտես, Սուրբ Հոգին կու գայ քեզ ցնցելու այդպէս։ Կ'ուզէ, որ դուն անհաւատ բաժիններուդ մէջ արթննաս։ Մենք շատ անգամ մեր ակնկալութիւնները, expectation-ները կ'իջեցնենք մեր վիճակներուն դիմաց, ունեցածին դիմաց, չունիմ, չեմ գիտեր, չկայ, դժուար է, ասքան ժամանակ, այս բոլոր բաները կը լսենք։ Բայց Սուրբ Հոգին հարցումը նորէն կու գայ. «Ի՞նչ պիտի ըլլայ այս մարդոց հիմա։ Ես քեզի տուած եմ բան մը այս մարդոց համար, դու լուր ունի՞ս ատկէ»։ Է, չէ, չի բաւեր, չունինք, բաւական չունինք։ Յիշեմ, երբ որ նոր տեղը մտանք, այս շէնքը առինք, պիտի առնէինք եւ կը խօսէի, ես թիւերէն լաւ լուր ունիմ, եկեղեցիին թիւերէն, եւ ըսի, պատուելին զանգեցի, ըսի, որ նայէ, ասքան տարուայ թիւերը ես լաւ գիտեմ, ըսի, mortgage-ը չ'ազատեր, կամ mortgage-ը հազիւ կ'ազատէ, չենք գիտեր ինչ պիտի ընենք, ըսի։ Ըսաւ. «Պէտք չունիս թուաբանութիւն ըսելու Աստուծոյ, պէտք չունիս այս բաժինները Աստուծոյ խօսելու։ Դուն Աստուծոյ կամքի մէջն ես, այո, Աստուծոյ կամքի մէջն եմ, Աստուծոյ ուզածը կ'ընես, այո, ուրեմն սպասէ, դուն քալէ»։ Գիտես, հաւատքը այսպէս է, հաւատքը ուրիշ ձեւով չ'աշխատիր։ Անշուշտ, եթէ Աստուծոյ կամքին մէջ չեմ, սխալ հաշիւներ պիտի ընեմ, if I do wrong calculations, եւ առանց Աստուծոյ քալեմ, այո, կրնայ ըլլալ, որ պարտուիմ, ցաւիմ, կորսնցնեմ, բայց եթէ Աստուծոյ հետ եմ, եթէ իր կամքին մէջն եմ, անպայման ընելիք մը ունիմ եւ ատոր մէջ յաջողութիւն պիտի ունենամ։ Ուրեմն նայեցէք ինչ կ'ըլլայ։ Յիսուս կ'ըսէ. «Քանի՞ հաց ունիք, գացէք ստուգեցէք»։ Աշակերտները ստուգեցին եւ ըսին. «Հինգ հաց, երկու ձուկ»։ Յիսուս հրամայեց աշակերտներուն, որ ժողովուրդը խումբ-խումբ նստեցնեն կանաչ խոտին վրայ, եւ անոնք հարիւրական եւ յիսունական հոգիներով նստեցուցին։ Յիսուս առաւ հինգ հացը եւ երկու ձուկը, աչքերը երկինք բարձրացուց, օրհնեց, կտրեց հացերը եւ տուաւ աշակերտներուն, որպէսզի բաշխեն, եւ երկու ձուկերը բաժնեցին։ Հոս կը տեսնես, որ շատ գեղեցիկ բան մը կայ։ Յիսուս բան մը չըրաւ ինքզինք բարձրացնելու համար։ He never exalted himself. Ամէն ինչ որ Յիսուս ըրաւ, ըրաւ Հայրը բարձրացնելու համար։ Բարձրացուց երկինք, Հօրը շնորհակալութիւն յայտնեց, որ մարդոց առջեւ յայտնի ըլլայ, so that it is clear to the people, որ հրաշքը պիտի կը սկսի Հօրմէն, Հօրը բարի սրտէն։ Ամէն ինչ որ կը կատարուի, Հօրը գործերն են։ Յովհաննէս 10-ի մէջ, երբ որ Յիսուսը կը հալածեն, when they're persecuting Jesus, Յիսուս կ'ըսէ. «Ես այսքան ժամանակ իմ Հօրս բարի գործերը կ'ընեմ, եւ ատոր համար դուք զիս չէք սիրեր, Հօրս բարի գործերը կ'ընեմ»։ Յիսուս շատ յստակ կ'ընէ, որ ամէն ինչ որ կ'ընէ, Հօրը անունով կ'ընէ։ Ատեն մը Յիսուսին կ'ըսեն. «Բարի վարդապետ»։ Յիսուս կ'ըսէ. «Ինչո՞ւ ինծի բարի կ'ըսես, միայն Աստուած բարի է»։ Ուրեմն կը տեսնես Յիսուսի ամբողջ ծառայութիւնը ինքզինք բարձրացնելու համար չէր։ Okay։ Ուրեմն պաշտօնները, որ մեզի Աստուած կու տայ, մեզի համար չեն, եկեղեցիին համար են։ Every title is a way to serve. Յիսուս չէր եկած, որ ինքզինք բարձրացնէր, եկած էր, որ Աստուած ներկայացնէր։ Եկեղեցին այսօր իր պարգեւներով ամէն ինչի մէջ պէտք է Աստուած ներկայացնէ։ Եւ եթէ մէկը քեզի մօտենայ, պէտք է Աստուած տեսնէ։ Եթէ մէկը քու ծառայութեանդ նայի, պէտք է Աստուած տեսնէ քու գործերուդ մէջ։ Հարցուր ինքզինքդ, իմ կեանքովս, իմ գործերովս, մարդիկ, որ իմ շուրջս են, իմ շուրջս եղած մարդիկը Աստուած կը տեսնե՞ն իմ կեանքիս մէջէն։ Շատ կարեւոր հարցում է։ Միշտ ինքզինքիդ կրցիր հարցուր այս մէկը։ Կամ եթէ մէկը քու անունդ տայ, առաջին բանը, որ կու գայ իրենց միտքը, ի՞նչ է։ Ի՞նչ տպաւորութիւն տուած ես քու գործերովդ։ What impression have you given to the people? Որովհետեւ այդ մէկը կը խօսի քու ծառայութեանդ մասին։ Երանի քու մասիդ ըսեն, որ ես այդ խենթն է, որ ամէն տեղ կ'երթայ Աստուծոյ անունով, այդ մարդն է, որ ամէն մարդուն կը հասնի, այդ մարդն է, որ կեանքեր կը փոխէ։ Ես այդ մէկը կ'ուզեմ։ Ամէն։ Ուրեմն այսպէս Յիսուս կ'ըսէ, Որդին, John 5:19, Յովհաննէս 5:19 կ'ըսէ, Որդին ոչինչ կ'ընէ առանց Հօր, այլ կ'ընէ ամէն բան, որ Հայրը կ'ընէ, եւ միայն ան, որ Հայրը կ'ընէ։ Եւ վերջին տեղը, երբ որ Յիսուս խաչ պիտի բարձրանայ, ոտքերուն վրայ ծունկի կ'աղօթէ եւ Հօրը կ'ըսէ. «Հայր, ես քեզ ճանչցուցի մարդոց, եւ հիմա ժամանակը եկաւ, որ դուն զիս փառաւորես»։ Յիսուս Հօրը հետ կը խօսի Գեթսեմանիի մէջ, կ'ըսէ. «Ես ըրի գործը, ճանչցուցի»։ Գործը ի՞նչ էր, որ ճանչցնեմ քեզ մարդոց։ Մեր գործը ի՞նչ է, որ ճանչցնենք Քրիստոսը մարդոց։ Ամէն ինչի մէջ, ամէն գործի մէջ, ամէն ծառայութեան մէջ։ Okay։ Ուրեմն Յիսուս, երբ որ կ'օրհնէ հինգ հացը եւ կ'իջեցնէ եւ կը կտրէ, քանի՞ կտոր կ'ըլլայ։ 10, 20 երեւի, եթէ երկու անգամ կտրեց։ Բայց առջեւը 5000 հոգի կար, կամ աւելի, միայն տղամարդիկը 5000։ Ի՞նչպէս եղաւ հրաշքը։ Մենք գիտենք հոս, որ չ'ըսեր, որ ձեռքի մէջ 5000 եղաւ, գիտենք, որ տուաւ աշակերտներուն, որ բաժնեն։ Չէ՞։ Եկեղեցին Քրիստոսի partner-ն է։ Եկեղեցին Քրիստոսի օրտախպարը հայերէն չէ, չէ՞։ Գործակիցն է։ Okay։ Եկեղեցին Քրիստոսի բուրմունքը տարածողն է։ Ուրեմն ե՞րբ եղաւ այս հրաշքը։ Հրաշքը եղաւ, երբ որ աշակերտներուն տուածը իրենք սկսան բաժնել։ Եթէ աշակերտները ըսէին, որ նորէն 20 հատ կայ, ինձ ի՞նչ է, ես եմ հրաշք ընողը, ինչո՞ւ ինծի կու տաս, շատ դիւրին է, որ այդպէս խօսուի։ Երբ որ Աստուած Մովսէսը ղրկեց, որ փարաւոնին քով երթաս, ըսաւ, ես չեմ գիտեր խօսիլ, բան մը չեմ կրնար ըսել, Աստուած ըսաւ, ո՞վ քեզի բերան տուաւ։ Իմ լեզուս ծանր է, ո՞վ քեզի լեզու տուաւ։ Բայց ես չեմ գիտեր, ես ասոր մէջ լաւ չեմ, բայց ես քեզի ընտրեցի հիմա։ Կարեւոր չէ ինչ ըսես լաւ չեմ։ Այդ մտածելու ձեւը թշնամին է։ Ատոր մասին կը խօսի երգիչը։ Այդ թշնամին մտածելու ձեւն է, որ իրականութեան մէջ միլիոն պատճառ դրած է, որ Աստուծոյ գործը չընէ։ Bottom line, Աստուծոյ գործը չըլլար։ Վերջին տեղ։ Okay։ Ուրեմն աս կը տեսնես, որ այս մարդիկը փոխանակ վիճաբանին Յիսուսի հետ, իրենց տրուածը առին եւ սկսան տարածել։ Յովհաննէս 14:12։ Ես Հօրս քով պիտի երթամ, կ'ըսէ Յիսուս, եւ կ'ըսէ, ով որ ինծի կը հաւատայ, ով որ ինծի կը հաւատայ, անունը դիր, ով որ ինծի կը հաւատայ, պիտի ընէ այն գործերը, որ ես կ'ընեմ, աւելին, քան ես կ'ընեմ, որովհետեւ ես Հօրս քով կ'երթամ։ Քանի՞ ձեւով պիտի հասկնանք այս գրածը։ Քանի՞ ձեւով կրնանք հասկնալ։ Կրնանք հասկնալ այսպէս իմաստներ փոխելով, որ հանգիստ զգամ, օ, ասի չուզեր ըսել։ Ուրիշ բան մը կ'ուզեր ըսել, չէ, չէ, ասի կ'ուզեր ըսել, որովհետեւ այսպէս ըսաւ։ Ես այսպէս պիտի հաւատամ եւ այսպէս պիտի ապրիմ կամ պիտի չապրիմ։ Չէ՞։ Ես այսպէս պիտի ապրիմ։ Եթէ տակաւին ատիկա չունեցայ կամ չտեսայ, ինչո՞ւ չունեցայ, ինչո՞ւ չտեսայ։ Գիտէք, Աստուած, երբ որ Պենտեկոստի ժամանակ ժողովուրդին հանդիպեցաւ, Պենտեկոստի օրը, եկեղեցին վախկոտութենէն դուրս եկաւ, դուրս եկան։ Սկսան ընել այն գործերը, որ Աստուած կ'ընէր։ Չէ՞։ Ուրեմն Աստուած կը փնտռէ եկեղեցին իբրեւ իր գործակիցը։ Դուն Քրիստոսի գործակից ես, you are a partner in Christ։ Այո։ Ուրեմն կ'ուզեմ վերադառնալ մէկ վայրկեան Եփեսացիներուն նամակին, ուր որ քիչ առաջ կարդացինք, ըսի ուրեմն Քրիստոս մարդիկ բարձրացուց իրեն հետ գերիները, կը խօսի այստեղ Յիսուս յարութենէն վերջ, մեռնելէն վերջ գնաց մահուան աշխարհը, Hades, չէ՞։ Եւ գնաց Յիսուս հոն կապուած հոգիներուն, իրմէ առաջ մեռած հոգիներուն քարոզեց եւ արձակեց, կ'ըսէ։ Եւ արձակեց ըսելով, իրեն հետ բարձրացուց, կ'ըսէ, բարձրացուց եւ պարգեւներ բաշխեց։ Եւ նաեւ կը խօսի մեր մասին, կ'ըսէ, մեզ կապանքներէն ազատեց, բարձրացուց եւ պարգեւներ բաշխեց։ Նպատակը ի՞նչ է պարգեւներուն։ What is the use of those gifts? Կան պարգեւներ, որոնք բնական պարգեւներ են, natural gifts, administrative, speech, ամէն տեսակ բան կրնաս մտնել, բնական պարգեւներ, մէկը որ ձեռքով կրնայ շինել, մէկը որ փայտով կրնայ շինել, մէկը որ լաւ կը մտածէ, մէկը որ լաւ կը խօսի, ասոնք պարգեւներ են, որոնք բնական պարգեւներ են։ Մէջդ կան։ Եւ շատ կը տեսնենք ասոնք, շատ անգամ։ Բայց նաեւ կան գերբնական պարգեւներ, supernatural gifts, որոնք Աստուած կու տայ եկեղեցիին, բժշկութիւն, մարգարէութիւն, լեզուներու շնորհք, այս բոլոր պարգեւները, որ եկեղեցին գործը կարենայ ընել, ինչպէս Յիսուս կ'ընէր։ Բայց երկուքին պարագային ալ, in both cases, Քրիստոսի տուած չափով ունիս դու։ Կ'ուզեմ այդ մէկը լաւ հասկնաս, ոչ ինչ որ դուն կը կարծես որ ունիս, ունիս այն չափով որ Քրիստոս քեզի տուած է, որ բաւարար է։ Քու ունեցածդ միշտ բաւարար է, որ ընես այն ինչ որ Աստուած քեզ կանչեց ընել։ What you have is always enough to do what he has called you to do. Okay։ Ուրեմն կարդանք այս մէկը։ Պիտի կարդամ ձեզի 11-էն, 11, եւ ինքը Յիսուսն էր, որ պարգեւներ բաժնեց մարդոց, ոմանք առաքեալ, ոմանք մարգարէ, ոմանք աւետարանիչ, ոմանք հովիւ, ոմանք ուսուցիչ, որ Աստուծոյ ժողովուրդը պատրաստելու եւ Աստուծոյ ծառայութեան մէջ դնելու համար։ Ուրեմն պարգեւները, որ մեզի կու գան, Աստուծոյ ժողովուրդը պատրաստելու եւ Աստուծոյ ծառայութեան մէջ դնելու համար են։ Երկու նպատակ ունին։ Իմ պարգեւս, քու պարգեւդ պէտք է շինէ ուրիշ մէկը, պատրաստէ, որպէսզի ինքն ալ կարենայ Աստուծոյ ծառայել։ Անոր համար Պօղոս առաքեալ Տիմոթէոսին, Timothy-ին կ'ըսէ. «Ինչ որ ինծմէ սորվեցար, տուր մարդոց, աւանդէ մարդոց, սորվեցուր մարդոց, որոնք իրենք ալ կարենան, վստահելի մարդոց, որոնք իրենք ալ կարենան տալ ուրիշներուն»։ Եկեղեցին կը մեռնի, եթէ մէկ հոգի վրայ հիմնուած է։ Կը մեռնի։ Բայց եկեղեցին, եթէ իր նմանները կը շինէ, ինչպէս այդ հրաշքի մէջ կը տեսնենք, եկեղեցին կը շարունակուի։ Միշտ պէտք է նայենք, որ մեր գործերով, մեր կեանքերով այս նպատակին ծառայենք։ Okay։ Նպատակը ի՞նչ է, ուրեմն, Աստուծոյ ժողովուրդը պատրաստելու եւ ծառայութեան մէջ դնելու համար, որպէսզի Յիսուսի մարմինը, եկեղեցին, աճի եւ զօրանայ, մինչեւ բոլորս հասնինք հաւատքի ամբողջական միութեան եւ Աստուծոյ Որդիին ճանաչողութեան, այսինքն, մինչեւ հասնինք հաւատքի չափահասութեան, Քրիստոսի կատարեալ նմանութեան։ Կ'ըսէ անգլերէնով, to equip his people for works of service so that the body of Christ may be built until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature. Նպատակը ըլլալ հասուն, attaining the whole measure of the fullness of Christ։ Անոր համար ամենալաւ ձեւը, որ ես ճանչնամ իմ պարգեւս, կոչումիս համաձայն ապրիլ է։ Պօղոս առաքեալ մեզի կ'ըսէ, կ'աղաչեմ ձեզի, նա բանտէն կը գրէ այս մէկը, կ'ըսէ, ես իբրեւ Քրիստոսի համար բանտարկեալ, I as a prisoner of Christ, Ephesians 4:1, կ'աղաչեմ ձեզի, ապրեցէք այդ կեանքը, որ ձեր կոչումին կը վայելէ։ I urge you to live a life worthy of the calling you have received։ Շատ ծանր խօսքեր են, եւ ասիկա կու գայ ինծի հարցնելու, ես ինչ կ'ընեմ իմ կոչումիս համաձայն։ Կ'ապրիմ բարի կեանք մը, բայց ատի չէ իմ կեանքս։ Բարի կեանք ապրիլ չէ իմ կեանքիս կոչումը։ Քու կոչումդ բարի կեանք ապրիլ մը չէ։ Քու կոչումդ Քրիստոսի գործերը ընել է։ Պօղոս կը գրէ ասիկա սովորական մարդոց, ոչ առաջնորդներու։ This letter is not to leaders. This letter is to the people. Կ'աղաչեմ, ապրէ կեանք մը, որ քու կոչումդ կը յայտնէ։ Ամէն։ Եւ անոր համար Տիմոթէոսին նորէն խօսելով կ'ըսէ, վառէ, բոցավառ վառէ այն պարգեւը, որ քեզի տրուեցաւ եւ որ քու վրադ ձեռք դրի։ Fan into flame the gift that was given to you when I laid my hands on you. Ուրեմն այդ ժամանակ Պօղոս առաքեալ գնաց եւ Տիմոթէոսին վրայ ձեռք դրաւ, աղօթեց։ Եւ Տիմոթէոսը ստացաւ ի՞նչ։ Պարգեւ։ Չէ՞։ Քրիստոսի տուած չափով։ Հիմա իրն է, իր կեանքին մէջն է։ Ի՞նչ կ'ընէ Տիմոթէոս այդ պարգեւին հետ, իր գործն է այլեւս։ Իր մէջն է։ Կրնայ ոչ մէկ բան ընել ատոր հետ, եւ կրնայ պարգեւը հոն նստիլ իր կեանքի մէջ, կամ կրնայ ընել ճիշդ ինչ որ Աստուած իրեն կանչեց ընելու։ Ի՞նչն է տարբերութիւնը։ Աստուծոյ գործը չէ պարգեւը գործածելը, իմ գործս է պարգեւը գործածելը։ Բայց Պօղոս կ'ըսէ բանալին իրեն կու տայ, կ'ըսէ, դուն կեցիր ատոր վրայ, դուն հսկէ, որ այդ պարգեւդ արթուն մնայ, դուն կեցիր պարգեւիդ գլուխը։ Չէ՞ նէ պիտի նմանի այդ հաւերուն, որ ես կ'եփեմ, որ միշտ այրած կ'ելլեն, կամ չոր, որովհետեւ տաքութիւնը չեմ գիտեր, ժամանակը չեմ գիտեր, այս բոլոր բաները։ Ուրեմն, երբ որ դուն քեզի կը վստահուի, որ քեպապ պիտի եփես, գլուխը պիտի կենաս, չէ՞։ Դուն պիտի կենաս, տաքութիւնը նայիս, ժամանակը նայիս, կամ Կարոյին հեռաձայն պիտի ընես, որպէսզի գիտնաս ինչպէս կ'եփեն, ինչպէս ես կ'ընեմ։ Բայց կ'ուզեմ հասկնաս, որ պարգեւդ արժէքաւոր բան մըն է։ Արժէքաւոր բան մըն է, որ Աստուած քեզի տուաւ, միայն քեզի է։ Բայց այդ պարգեւդ կրնայ գործածուիլ, երբ որ դուն ծառայութեան մէջ ես։ Հիմա կրնաս ինծի դուն ըսել, ես չեմ գիտեր ինչ պարգեւ ունիմ։ Կրնաս ըսել, ամէն ինչ է լուր չունիմ, չեմ գիտեր ինչ ձեւով կրնամ ընել, ամէն բան է լուր չունիմ։ Եւ ես այն ժամանակ քեզի պիտի ըսեմ, օքէյ է, որ ամէն բան է լուր չունենաս։ Ամէն մարդ չի գիտեր ինչ ձեւով կրնայ ծառայել։ Բայց ծառայէ։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզեմ, քու առջեւդ եղած առիթներէն գործածէ բոլորը, որ կրնաս, որ ծառայես։ Գիտես, ամէն մարդ չէ, որ ծնաւ այսպէս առաքեալ։ Աշակերտները առաքեալ չեղան, մարգարէներ չելան սկիզբէն, աւետարանիչներ չելան ծնած օրէն։ Իրենք, Պօղոս առաքեալ ձկնորս էր, ըսինք, մինչեւ կեանքին որոշ բաժին մը միայն ձկնորս էր։ Չէր գիտեր, որ ինք ինչ պիտի ըլլայ։ Դաւիթ թագաւոր, որ հովիւ էր երկար ժամանակ, բայց հաւատարիմ հովիւ էր, ծառայող հովիւ էր, ընող էր, Աստուծոյ ետեւէն գացող հովիւ էր։ Եւ մինչ դուն կը ծառայես, as you serve, դուն կը սկսիս ճանչնալ Աստուած քեզի ուր կ'ուզէ։ Այսպէս չէ, Տէր, ինծի ըսէ, եւ ես պիտի ընեմ։ Բան մըն ալ չես լսեր շատ անգամ այդպէս։ Աստուած քեզի ըսէ, քեզի տուածներովս ի՞նչ կ'ընես հիմա, հիմա։ Տէր, ինծի ըսէ, ես պիտի երթամ։ Վստահ ես։ Ես վստահ չեմ։ Այսպէս խօսող արդէն ընդհանրապէս գացողը չէ։ Շատ անգամ մենք այսպէս կը խօսինք, լուրջ ենք։ Բայց եթէ յանկարծ լսենք, անցեալ օր Նազօ մեզի կ'ըսէր, որ եթէ յանկարծ Աստուած ինծի Չինաստան ղրկէ, ոչ LA, Չինաստան ծառայելու, կ'ուզեմ նայիլ, եթէ ես իսկապէս Աստուծոյ նուիրուած եմ կամ ոչ։ Ամէն մարդ երթայ LA ծառայելու, շատ աղուոր է ծառայելու համար։ Բայց եթէ Աստուած ինծի Չինաստան ղրկեց, ես կը լսեմ այդ բաժինը կամ ոչ։ Ըսել կ'ուզեմ քեզի, որ երբ որ Աստուծոյ կու գաս ծառայելու համար, նայէ, որ դուն արդէն գործի մէջ դնես ինչ որ Աստուած քեզի տուաւ։ Եւ այդ մէկը միայն դուն կրնաս ճանչնալ։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ ըսածիս պէս, fan into flame, այսինքն, գործածէ այն պարգեւը, որ քեզի տուաւ։ Եւ վերջին բաժինը, որ կ'ուզեմ ձեզի պատմել, միշտ մտայնութիւնը ունինք, որ մենք չունինք։ Ըսի ձեզի, չէ՞։ We have the mindset that we don't have enough. Եւ ես քեզի կ'ուզեմ ըսել, որ դուն ունիս։ Բայց պատմութեամբ կ'ուզեմ ցոյց տալ, որ դուն ունիս։ Չորրորդ Թագաւորաց, Second Kings 4, գլուխ 4։ Պիտի կարդամ 1-էն 7-ը։ Մարգարէներուն որդիներէն մէկուն կինը Եղիսէին աղաղակելով ըսաւ. «Քու ծառադ այրս մեռաւ»։ Wife of a prophet։ Իր ամուսինը մեռաւ։ Խեղճ կին, առանձին։ Եւ այդ ժամանակ, եթէ ամուսինը չըլլար, շատ բան չէին կրնար ընել, այսինքն, ո՞վ հողը պիտի արածէր, ո՞վ տունը բան մը պիտի բերէր, շատ պատասխան չունէին։ «Քու ծառադ այրս մեռաւ։ Դուն քու ծառայիդ աստուածավախ ըլլալը գիտես»։ You know that I'm a God-fearing woman. Գիտես, կ'ըսէ։ Պարտատէրը ըսաւ, որպէսզի, պարտատէրը եկաւ, որպէսզի իմ երկու որդիներս իբրեւ ծառայ իրեն առնէ։ Մենք պարտք ենք մարդու, եւ մարդը եկաւ ըսաւ, որ իմ երկու տղաքս պիտի առնէ, որտեւ չենք վճարած պարտքը։ I owe someone and I don't have to pay, կ'ըսէ։ Եւ ուրեմն այս կինը կ'ըսէ, ինչ խեղճ կին է։ Եւ բան մը չունի, եւ արդէն մէկը եկած է, իր չունեցածն ալ պիտի առնէ, իր որդիները պիտի առնէ։ Ինչ անարդարութիւն, վատ վիճակ։ Եղիսէ անոր ըսաւ. «Քեզի ի՞նչ ընեմ, ըսէ ինծի, տունը ի՞նչ ունիս, քեզի համար ի՞նչ ընեմ», կ'ըսէ մարգարէն, «տունը ի՞նչ ունիս»։ Կրնա՞ս երեւակայել ինչ հարցում է։ Մէկը քեզի կու գայ, կ'ըսէ, որ դրամ չունիմ, պզտիկներս պիտի առնեմ, դուն կ'ըսէ քեզի, «Տունը ի՞նչ ունիս»։ «Տունը ի՞նչ ունիս», կ'ըսէ։ Անիկա ըսաւ. «Իմ տանս մէջ աման մը իւղէն զատ ուրիշ բան մը չունիմ»։ Իւղը, Սուրբ Գիրքին համաձայն, կը խօսի օծութեան մասին։ Իւղը օրհնութիւնն է եւ օծութիւնն է։ Այդ իւղը, որ ինք կը տեսնէր իբրեւ ոչինչ, as nothing։ Մէկ աման ունիմ, բան մը չունիմ տալու քեզի։ Իւղէն զատ ուրիշ բան մը չունիմ։ Եղիսէ ըսաւ. «Գնա դուրսէն քու բոլոր դրացիներէդ քեզի պատրաստ ամաններ ուզէ, քիչ մի ուզեր, եւ տունդ մտիր, քու վրայէդ եւ որդիներուդ վրայէն դուռը գոցէ, եւ քու իւղդ այն բոլոր ամաններուն մէջ պարպէ, եւ լեցուածը վերցուր»։ Աւելցածի մասին կը խօսի։ Այդ իւղը, որ ձեռքիդ մէջն է, որ Աստուած քեզի տուած է, այդ կարողութիւնը, որ քեզի տուած է, մի պառկեցներ, մի անիծեր այդ մէկը, մի ըսեր բան մը չէ, անպէտք է, միայն պիտի ուտեմ եւ մեռնիմ։ Այդ ինչ որ տուած է քեզի, ի՞նչ է տեսիլքդ։ What is your vision? Այդ ատով ընելու։ Այդ իւղի ամանով, որ քու ձեռքիդ մէջ Աստուած տուաւ։ Այդ քիչը, որ դուն կ'ըսես, քիչ է, Քրիստոսի տուած չափով էր քեզի։ Just as Christ apportioned it. Այդ ես, եթէ ես ըսեմ քիչ է կամ չկայ, ըսել է, որ դուն չես տար։ By extension։ Այսպէս մտածես նէ, քու վիճակներուդ մասին, ըսել է, որ դուն չես տար ինծի, դուն չես տուած, ուրեմն բան մը չես կրնար ինձմէ ուզել, բան մը չես տուած ինծի։ Յիշէ՞ք այդ պատմութեան մէջ, որ տաղանդներու մասին կը խօսինք, the talents։ Ան որ մէկ հատ ունէր, ըսաւ, որ ես գիտեմ, որ բաներ պիտի ուզես, որ դուն չես տնկած, ուրեմն ես առի դրամը ժողվեցի, տաղանդս ժողվեցի։ Դուն կրնաս ըսել, որ ես բան մը չունիմ, կամ կրնաս ըսել, որ այն ինչ որ տուած ես ինծի, ես այդ մէկով պիտի աշխատիմ, պիտի ծառայեմ։ Եւ առաջին բանը, որ իրեն կ'ըսէ, vision, տեսիլք ունեցիր։ Բոլոր դրացիներուդ գնա, բոլոր, ամբողջ քաղաքին գնա։ Առանց տեսիլքի չես կրնար Աստուծոյ ծառայել։ Without vision, you cannot serve God. Ես կը յիշեմ մէկ անգամ տարիներ առաջ նոր եկեղեցին հիմերը դրած էինք, այսինքն նոր մեր տունը բացած էինք Bible study-ի, եւ կը քալէի Watertown-ի մէջ, եւ այսպէս Աստուծոյ ըսի, որ մինակ եմ, մէկը չունիմ, չեմ ճանչնար, բան մը չեմ գիտեր ընել հոս, եւ ինձ ըսաւ, որ, եւ ըսի, «Ինչպէ՞ս պիտի ես քու գործդ ընեմ»։ Շատ պարզ ձեւով ըսի, «Ինչպէ՞ս քու գործդ պիտի ընեմ»։ Եւ ինձ շատ յստակ բառերով ըսաւ, այս բառերով. «Ինչքան մեծ է քու տեսիլքդ, ինչքան մեծ է քու տեսիլքդ, այնքան մեծ պիտի ըլլայ քու ծառայութիւնդ։ Ինչքան փոքր է քու տեսիլքդ, այնքան փոքր պիտի ըլլայ քու ծառայութիւնդ»։ Հակառակը չի կրնար ըլլալ։ The greatness of your vision determines the greatness of your ministry, not the other way around. Կարկինի օրինակը միշտ կու տամ, բաց compass, բաց այդպէս, եթէ այդպէս բացած ես, այդպէս պիտի ըլլայ։ Եթէ այդպէս բացած ես, այդպէս պիտի ըլլայ, բայց արմատէն կ'որոշես այդ մէկը, սկիզբէն կ'որոշես, ինչքան բաց է քու տեսիլքդ Աստուծոյ համար։ Ինքզինքդ ինչքան փոքր կը տեսնես, ինչքան անկարող կը տեսնես, ատ աշակերտները կրնային ըսել. «Մենք բան մը չենք կրնար ընել, ինչո՞ւ մեզի կու տաս, որ աս ժողովուրդին, դուն կեցեր ես, դուն Յիսուս հոս ես, ինչո՞ւ ինծի կու տաս, որ աման անցնեմ»։ Բայց երբ որ ինք այս բոլոր պատճառները մէկ կողմ դրաւ, ըսաւ, որ ես պիտի բռնեմ, Ինչ որ իմ ձեռքիս մէջ 20 կտոր կայ, պիտի անցնեմ, պիտի ծառայեմ ես այդ կարողութեամբ։ Դուն կը սկսիս հրաշք տեսնել։ Այո, եւ որ կ'ըսեմ, պէտք է սկսինք, առանց որ սպասենք, կ'ըսեմ այս մէկը, որովհետեւ Աստուած քեզի յաջորդը կու տայ, եւ որ փոքրին մէջ հաւատարիմ ես։ God is faithful if you're faithful in the little that he has given you. Պիտի աւելցնէ ատոր վրայ Աստուած։ Ձեզի պատմութիւնն ալ այսպէս պատմեմ, առաքեալները եւ որ սկսան ծառայելու, when the church started ministering, ամէն մարդ ամէն բան կ'ընէր։ Ամէն մարդ ամէն բան կ'ընէր։ Պետրոս, Յակոբոս, Յովհաննէս, ամէն մարդ ամէն ինչ կ'ընէր։ Աղքատներուն կը ծառայէին, ճաշը կը տանէին մարդոց, քարոզը կը խօսէին, մարդիկ կը բժշկէին։ Բայց տեղ մը եկաւ, Գործք Առաքելոց 6, Acts 6, ուր որ ըսին, չըլլար որ մենք սեղաններուն ծառայենք, կ'ըսեն առաքեալները, որովհետեւ չենք հասնիր Աստուծոյ գործը քարոզելու, մարդոց քարոզելու։ Գտնենք մարդիկ, որոնք հոգիով լեցուն են, որ իրենք գոնէ այս բաժինով զբաղուին։ Բայց ի՞նչ կը նշանակէ ասիկա։ Մինչեւ այդ ժամանակ ո՞վ կ'ընէր այս ամէնը։ Իրենք կ'ընէին։ Չէ, ես մարգարէ եմ, կը սպասեմ որ մէկը գայ մարգարէութիւն ընեմ։ Ես բժիշկ եմ, կը սպասեմ մէկը գայ որ բժշկութիւն ընեմ։ Չէ, ես կը ծառայեմ այն կարողութեամբ որ ունիմ, ինչ ձեւով որ ես կը ճանչնամ, կարեւորը ես ինքզինքս կը նուիրեմ այդ գործին ամբողջութեամբ։ Եւ մինչ կը ծառայեմ իմ բնական talent-ներովս, as I serve with my innate talents, որ ճաշը տալ է, մաքրել է, սրբել է, երթալ է, հոն կը սկսիմ ճանչնալ գերբնական պարգեւները։ It is only then that I start seeing the supernatural gifts. Տուր որ գիտնամ չէ, ես կ'ընեմ եւ կ'իմանամ։ Ամէն։ Ուրեմն այստեղ այս կնոջ պատմութեան վերադառնալով, այս կնոջ կ'ըսէ, տեսիլքդ լայն բռնէ, գնա ամբողջ քաղաքին բոլորին ամանները վերցուր, չըլլայ մէկ հատ պակաս վերցնես։ Բեր եւ ներս դիր։ Բայց ուրիշ բան մըն ալ կ'ըսէ, ներսը բեր։ Չ'ըսեր հրապարակ գնա, մարդիկ կանչէ, ամանը թափէ, ամէն մէկուն ամանի մէջ։ Ըսէ որ հոս եկէք, ինչպէս որ մէկը պիտի ընէ որ կ'ուզէ ինքզինքը ցոյց տալ։ Ըսաւ գնա սենեակդ, դուռդ գոցէ։ Եւ ինչպէս Յիսուս ըսաւ, երբ որ պիտի աղօթէք, գնա ծունկիդ վրայ, դուռը գոցէ, եւ Հայրդ որ կը տեսնէ քու սիրտդ պիտի վարձատրէ քեզ։ Գնա ներս, օծութիւնը չսկսիր շուկային վրայ։ Օծութիւնը կը սկսի սենեակիդ մէջ, անձնական աղօթքիդ մէջ։ Anointing starts flowing from the throne of God, in the presence of God, in the intimacy of God. Աստուծոյ հետ մտերմութեան մէջ կը սկսի իւղը թափիլ քու կեանքիդ մէջ։ Այդ փոքրը որ կը կարծես որ բան մը չի կրնար ընել, բայց կ'աւելնայ ծառայութեան մէջ։ It increases in service. Կը սկսի ներկայութեան մէջ, կ'աւելնայ ծառայութեան մէջ։ Չես կրնար լեցնել բան մը որ տեղ մը չես պարպեր։ You cannot pour into something that hasn't been poured out. Այո՞, հասկցաք, որ եթէ աս ամանը բռնած եմ, Տէր, ինծի զօրութիւն տուր, օծութիւն տուր, աս տուր, okay, fine, կը լեցուիս։ Ո՞ւր կը պարպես այդ օծութիւնը, ի՞նչ կ'ընես այդ օծութեան հետ։ Որովհետեւ օծութիւնը նպատակով մը կու գայ, anointing comes for a purpose։ Այդ օծութիւնը որ կ'աւելնայ, ես կը թափեմ, ինչքան թափեմ ուրիշին կեանքին մէջ, ինչքան ծառայեմ ատոր հետ, այնքան պիտի աւելնայ այդ օծութեան տոկոսը։ The more I will see it. Ինչքան բանտարկեմ կեանքիս մէջ, passive վիճակի մէջ ձգեմ, թողեմ, այնքան պիտի պակսի։ Հին իւղի պիտի վերածուի։ Okay։ Եւ ուրեմն այս կինը կ'երթայ, դուռը կը գոցէ եւ կը սկսի իւղը թափել։ Անիկա անոր քովէն գնաց եւ իր վրայէն ու իր որդիներուն վրայէն դուռը գոցեց։ Տղաքը ամանները անոր կը մօտեցնէին եւ անիկա կը լեցնէր։ One by one, ինչ կը մտես, ամէն մէկուն համար պէտք կար, ամէն մէկուն համար չափը կար։ Երբ այն ամանները լեցուեցան, իր որդիներուն ըսաւ. «Ինծի ուրիշ աման մըն ալ մօտեցուր»։ Տղան ըսաւ. «Ուրիշ աման չկայ»։ Հասաւ մինչեւ վերջին մարդը, մինչեւ վերջին տունը։ Եւ օծութիւնը չկեցաւ, չդադրեցաւ, պակաս չեղաւ, մինչեւ վերջին անձին հասնի։ Ասա կ'ուզեմ հասկնաս։ Դուն վազէ այն վազքը, ինչպէս Պօղոս վազեց այդ վազքը, մինչեւ հասնիս տեղը եւ ամբողջութեամբ ընես, ինչ որ Աստուած քեզմէ ուզեց։ Պօղոս կեանքին ծայրը ըսաւ. «Ես վազեցի, պահեցի ինծի Աստուծոյ տուածը եւ հիմա կը սպասեմ իմ գահիս, իմ թագիս»։ Չէ՞։ Ինչպէ՞ս կրնայ ըսել իմ թագիս կը սպասեմ, որովհետեւ Աստուած խոստացաւ, որ եթէ դուն այդպէս մնաս, ծայրը քեզի Աստուած պիտի վարձատրէ։ Okay։ Կինը գնաց Աստուծոյ մարդուն պատմեց ու անիկա ըսաւ. «Գնա, իւղը ծախէ ու պարտքդ վճարէ, եւ աւելցածով դուն եւ քու որդիներդ ապրեցէք»։ Աստուած չի մոռնար քու պէտքերդ ալ։ Մի կարծեր որ, եթէ չունիմ, ինչպէս պիտի ծառայեմ, ինչ պիտի ընեմ ես, բան մը չունիմ, կարողութիւն չունիմ, դրամ չունիմ, ժամանակ չունիմ, չէ։ Այդ ունեցածդ ո՞ւր է, ի՞նչ կ'ընես այդ ունեցածովը։ Եւ այդ կնոջ ծառայելուն ընթացքին Աստուած ոչ միայն գործածեց այս կինը, որ իր փառքը ցոյց տայ ժողովուրդին, իր պարտքը գոցեց, եւ ոչ միայն պարտքը գոցեց, աւելցուքով տուաւ իրեն, որ ինքը ատկէ աւելին ունենայ, ծառայողը պատիւ կ'ունենայ Աստուծոյ առջեւ։ Աստուած քու պէտքերուդ կը հոգայ, Աստուած անարդար չէ։ Աստուած անարդար չէ։ Hebrews 6 կ'ըսէ, God is not an unfaithful God, ungrateful God, he does not forget the labor of love. Չի մոռնար Աստուած, չի մոռնար որ դուն կը ծառայես իրեն, քեզի հոգ կը տանի։ Ամէն։ Եկէք մեր Աստուծոյ առջեւ կենանք այդ փափաքով, որ ես չուզեմ բան մը, որ արդէն տուած է ինձ։ Չմտածեմ այդպէս, որ ես չունիմ եւ նոր պիտի գայ։ Աստուած քու վրադ թափած է, դուն ունիս։ Ամէն։